שטייט אין פסוק וקמת ועלית, די דברי ישראל פון מאדזשיץ ברענגט מיט א הקדם פון זיין זיידע רבי חזקאל קאזשמירער, שטייט אין פרשת לך לך, דער אייבערשטער האט געזאגט צו אברהם אבינו ונברכו בך, זאגט מדרש, רשי ברענגט עס צו, בך חותמין, אברהם אבינו איז אקעגן גמילות חסדים, יצחק איז אקעגן עבודה, יעקב איז אקעגן תורה, די ג' עמודי עולם, תורה עבודה און גמילות חסדים, און דער אייבערשטער זאגט צו פאר אברהם אבינו בך חותמין אז באחרית הימים די גאולה העט זיין, בזכות גמילות חסדים מער פון די אנדערע צוויי, און די reason אויף דעם, ווייל ווי זעט דען אויס אונזער תורה, ווי זעט דען אויס אונזער עבודה, נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אבער ווען איינער טוט, געבט צדקה, ער טוט גמילות חסדים און ער געבט אפילו פאר דער וואס איז נישט ראוי, ער מאכט נישט קיין חשבונות, ער איז נישט מדקדק, ער געבט פאר יעדער איינער, ס'איז א גרויסע לימוד זכות פאר אונז, כ'געדענק כ'האב אמאל געהערט פון באבא זכרונו לברכה ר' נפתלי האט ער געזאגט, דעמאלטס איז געווען די פארפלייצונג פון די רוסישע אידן וואס זענען געקומען פון רוסלאנד, און פלעגן גיין נאך געלט, אסאך מענטשן האבן געזאגט, מען דארף זיי נישט געבן, מען טאר זיי נישט געבן, פארשידענע זאכן, האט ער געזאגט, ער וויל זיי דווקא געבן, איך פרעג נישט טאמער זיי שומרים שבת, איך פרעג נישט טאמער זיי שומרים תורה ומצוות, א איד גייט נאך געלט, געבט מען פרנסה, געבט מען, געבט מען צדקה. פארוואס איך וויל דער אייבערשטער זאל מיך treat ן די זעלבע וועג, איך בין יא ראוי, איך בין נישט ראוי, דער אייבערשטער זאל געבן. so אפילו אונז זעמיר נישט אזוי ווי ס'דארף זיין, זאל דער אייבערשטער נישט מדקדק זיין אויף אונז, וזה בך חותמין, דורך די מידות גמילות חסדים, וואס מען איז נישט מדקדק איינער אויפן צווייטן, וועט זיין א עליה אפילו פאר די תורה און אפילו פאר די עבודה אפילו ס'איז נישט ריכטיג און דורך דעם וועט זיין די גאולה. זאגט דער דברי ישראל וקמת, קימה איז מרמז אויף די רכוש פון א מענטש, די פסוק זאגט אין פרשת קרח את היקום אשר ברגליהם, רשי זאגט זה ממונו של אדם המעמידו על רגליו, וקמת, בזכות די געלט וואס דו טוסט מיט דיין צדקה, ועלית וועט זיין א עליה, זאלסט זוכה זיין ארויפצוגיין קיין ארץ ישראל בביאת משיח צדקינו, במהרה בימינו אמן, thank you for listening, have a wonderful evening.